Нүхэр жэлтэй үетэн нүхэдэй зүгһөө Зугаалай һайхан нютагтаа алда хадагаа дэлгээжэ, амар мэндые үргэнэбди. Амар мэндэ, түрэһэн нютагни, амар мэндэ, түрэһэн нютагаймнай арад зон. Буурал сагаан дэлхэй дээрэ буянтай ябахамнай болтогой. Хүрьһэтэ алтан дэлхэй дээрэ хэшэгтэй ябахамнай болтогой. Мүшэтэ энэ дэлхэй дээрэ мэндэ ябахамнай болтогой. Он мэтэ хэшэгтэй, удан шэнги гэрэлтэй, нарандал адли тунгалаг, сэсэг мэтэ дэлгэржэ, хюур мэтэ сасалжа, намар хабар мэдэнгүй, наадан сэнгэн жаргагты. Сэдьхэлдээ олон нүхэдтэй, сээжэдээ сэсэн зугаатай, эхын амгалан заяатай, гэр бүлын ехэ золтой, тооһогүй арюун сэбэр, буянтай хэшэгтэй бултадаа ябаха болтогой. Аза жаргалтай алтан одод орой дээрэтнай гэрэлтэжэ байг лэ. Торсогүй солбон хүнгэн ябахатнай болтогой. байгаа. Сэсэг ногоон дэлгэрэнхэл, алтан дэлхэйн замай өөр. Анхан бидэ танилсаалдил, аба эжым түрэл нютаг, агаар тэнюун Ажамдыда намар үшөө холол байгаа. Наһан золнай гэрэлтэнхэл, алтан дэлхэйн замай өөр. Эдир дундаал уйлалдил, аба эжым түрэл нютаг, агаар тэнюун Ажамдыда намар үшөөл холол байгаа. Наһан золнай гэрэлтэнхэл, алтан дэлхэйн замай өөр. Эдир дундаал уйлалдил. Штраф хэн суглуулхаб? За, штраф нэгэ, багагүй штраф. Мүнөөдэр 2020 оной августын 9-дэ, гарагай 1-дэ Зугаалайн дунда һургуулиин 18-дахи выпуск үхэр жэлтэн, жэлээ угтаха бэлдэлгэдэ эхи татажа байнабди. Иигээд бага наһандаа наадаһан, гүйлдэһэн газараараа ябажа, ехэ сэдьхэлээ ханабабди. Иигээд Зугаалайнгаа Аршаанда ерээд байхада ехэ досоо уярмаар байна. Тиигээд бидэ Зугаалай нютагайнгаа арад зондо эжы абын буянгаар, нютаг ороной үргэмжөөр Зугаалайнгаа нэрэ дээшэнь үргэжэ ябахамнай болтогой! Аршаамнай ямар гоё эршэтэй, сорьёмо эршэтэй гоё байна гээшэб даа. Саашань барыш даа. За, иимэ. Амтатай даа. Оо, ямар гоё эршэтэй гээшэб. Эхиндээ Аршаантай Зугаалаймнай элирэн харагдаад ондоохондо, уялһан нүхэдэйм нааданай аялгань танигдаад ондоохондо. Шамдаш, намдаш эгээл сэнтэйхэн шэлэе, Зугаалаймнай. иимэ һайхан нютаг газарта ерэхыетнай уринабди. Урданай сагай удхатай ёһо сахижа, сэнхир хүхэ хадагаа сэдьхэн барижа, уужам талын уярма заншалаар, дэмбэрэлтэ буянта асагад шулуутын дасанһаа буряад нютагаа һайшаан байрлаһан бидэ 60 наһанайнгаа жэлые угтан, баяртай, найдамтай амаршалнабди таанадаа, хүндэтэ манай нютагаархин, хани нүхэд, үүринэрнай. Ажалша буряад арад зондоо амар мэндые хүргэнэбди. Улаан зүрхэнэй оёорһоо элүүр энхые хүсэнэбди. Нарата үдэр жэлнүүдые оло дахи урмашан баясан угтажа, хүн түрэһэн жаргалаа удхатай шанартай эдлэжэ, үбгэд хүгшэднай тамиртай, үри хүүгэднай жаргалтай, хүл бэе хүнгэн, ухаан бодол һонор, элүүр энхэ жаргалтай ябахамнай болтогой. Сагаан һара сэлмэжэ, сагай байдал хубилжа, сагаан эдеэн дэлбэржэ, Сагаалгамнай эхилбэ. Эхилбэ. Посёлок Туфар. Когда я был в посёлке Туфар, было минус 62 градуса. Мне надо было проехать за 70 километров к оленеводу. И в этом помог вот этот человек, он глава администрации посёлка Туфар. Он сел на свой снегоход, меня посадил на заднее сиденье, и мы помчались 70 километров. Минус 62. Я чуть в Узельску не превратился, говорит химичник. А мне кажется, что это ежедневно такие шутки, не пропускать никакого движения. Гэрэшэнэй газарта гэшхэн байжа хатарая. Гэшэгээ дээрэхи гоёолдоо, хангир янгир хатарая. Тохомышэнэй газарта тойрон байжа хатарая. Толгой дээрэхи гоёолдоо, хангир янгир хатарая. Нарһан, нарһан балахая, нахил затар хатарая, найман зоной газарта наяараса дуулая. Шэнэһэн, шэнэһэн балахая, шэшэрэтэр хатарая, шэлдэг залуу наһанда шэнгинэсэ дуулая. Хоһон, хоһон балахая, хотол затар хатарая, холо эрын дайдара хангинаса дуулая. Сагаан һараар, Сагаалганаар, амар мэндэ, амар сайн. Аягаар бэлтэрмэ сайтай, тогоогоор хальмаг тоһо мяхатай, тагшаар салгидама айрагтай, гэрээр дүүрэн айлшадтай, сэдьхэлээр баян нүхэдтэй ябахатнай болтогой! Буурал абын Байгал далайн орьёл ехэ гүнзэгыһөөш дэлхэйн амьсхал һүзэгдэнэл. Холын газараар суурхаһандаш хабархан бултадаа омогорхонол. Хабтагай Ага нютагын эхин, хүхюутэй шогтой Зугаалай нютагһаа ая холын газарта ерэһэн бидэнһээ Буурал баабай Байгал далай мэндэ! Энэхэн Буряадайнгаа түб хотоһоо үхэр жэлтэй 61 онойхидой зүгһөө Байгал далайгаа бараалхан ерээд, Сагаан һарын амар мэндые хүргэнэбди. Байгал далайда адли баяржа байгты, боомол загаһанда адли голшоржо байгты. Амар мэндэ, нютагаархин! Гараа байһан үхэр жэлээр таанадые амаршалаад, юун гэжэ хэлэхэ һананаб гэхэдэ, арбай зарбай бүритэй, аса дүрбэн туруутай, аажамта нюһалхан байдаг амтан һүтэй үхэр жэл ерээл даа, нүхэдүүд! Ерээ! Алтан дэлхэйн шэмэг доро арюун һайхан агаараар амилжа, арбан сагаан буян эдлэжэ, арад зомнай, үбгэд хүгшэднай, үри хүүгэднай, аша зээнэрнай амгалан һайхан байхань болтогой. Зугаалайн 18-дахи выпускын буряад хүрьгэдһөө амар мэндэ Сагаалганай хүргэнэбди. Бадарһан зулын буурсаг мэтэ буряад зоной заншал алдангүй, бурханай урда буян хэшээжэ, буурал сагаан толгойтой ажаһуухамнай болтогой. Болтогой! Дэлхэйн дүрбэн зүгһөө дэмбэрэлтэй элүүр энхэ, даашагүй далгатай, дабашагүй жаргалтай хүхюутэй, харгы замдаа талаантай, наранай элшэдэ баяртай хододоо ябахамнай болтогой. Һээ, нүхэдүүд! Үлзы һайхан Үлгы нютагнай, аажам тэнюун Зугаалаймнай хододоо манай һанаандамнай. Гоё даа, һанаандамнай, һанаандамнай. Уһамхан нютагайм хадаан үсэндэрбэ, үлөөнэй наранай элшэгэр наадана, урихан басаганай шарайдал гэрэлтэй, уярын дуунда ургы сэсэг һалбарна. Алтан нютагта дура зүрхэн буляа, элдин минии зугаалай. СССР обороняет. Сэлэнгын оёорһоо сэгээн шулуу бэдэрье. Сэсэн сэжын оёорһоо сэнсэн зугаа бэдэрье. Манай СССР обороняет. Нарһан, нарһан палахая, нахил затар хатарья. Толгой шэргээ тоёл, тоёл, хандир яндир хатарья. Ахай, комсомол! Ахай, коммунизм, низм, низм. Шэнэһэн, шэнэһэн палахая, шэнэһэн яндир хатарья. Гэзэгэдэрхи тоёл, тоёл, хандир яндир хатарья. Ахай, комсомол! Ахай, коммунизм, низм, низм. Гэзэгэдэрхи тоёл, тоёл, хандир яндир хатарья. Ахай, комсомол! Ахай, комсомол! Низм, низм, низм. Ни был конь горяч и скор, на него отыщется узда. Люди не вершины снежных гор. Живы будем, встретимся ещё много-много раз. Приезжайте к нам ещё. Уулзатараа баяртай. Баяртай. Урмашаха, хүхихэ һайндэрнүүдэй олоншье һаа, урданай заншалта Сагаалгамнай удхатайл байна. Үбгэд хүгшэдөө, аха захатанаа золгоошье һаа, үетэн нүхэдтэеэ уулзажа, үхибүүн наһаяа һанаха хэрэгтэйл байна. Үетэн нүхэдээ шарай урихан, үетэн нүхэдээ альган дулаахан. Ороһон жэлээ угтажа, омогтой дорюун үнгэргэе, орон нютагтаа зальбаржа, ошотой, найдамтай алхалая.